Vise-Ministru Agrikultura no Floresta, Abílio Ximenes de Araújo, akompaña husi Komandante CFP, Arquimino Ramos, halo abertura ba kursu Guarda Floresta na'in 46. Serimónia abertura kursu báziku Guarda Floresta na'in 46 ne'e realiza iha Sentru Formasaun Polísia Comoro, Dili, segunda-feira, loron 23 fulan Janeiru tinan ne'e. Vise-Ministru Agrikultura no Floresta, Abílio Ximenes de Araújo, ba jornalista sira hateten, ai-horis sira ne'ebé mak sempre lakon iha kada loron, tanba kauza husi menus guarda floresta sira. Aleinde ne'e, iha tinan 2021, rekruta guarda floresta hamutuk 50, enkuantu iha tinan 2022, rekruta tan 100 resin. Ai-horis sira ne'ebé ke ita sempre lakon kada loron, fulan tinan ita sempre lakon. Ne'e kauza balu ne'ebé ke ita haree ne'e tanba menus husi ita-nia guarda floresta sira. Entaun, ita hanoin Ministériu iha preokupasaun boot ida ne'ebé ke aprezenta orsamentu ba iha Parlamentu Nasionál para rekruta ita-nia joven sira, para atu bele asegura iha guarda floresta. Entaun, iha primeiru 2021, ita rekruta 50. Depois iha 22, iha cento e tal. Ke totál hamutuk ho sira ne'ebé iha anteriór hamutuk 200 e tal guarda floresta agora daudaun iha nivel nasionál. Maibé ida-ne'e seidauk to'o. I depois, aleinde ita-nia menus de rekursus, kuantidade ita-nia pesoál sira hosi guarda, ita mós iha menus de fasilidade transporte. Tanba ne'e maka ita-nia alin sira esforsu para atu bele kruza ba mai hodi halo monitorizasaun iha kruzamentu, no mós iha fatin-fatin sira ne'ebé maka bele deskonfia, lori ai sai tama ne'e, sira-nia enerjia la to'o. Iha fatin hanesan, Komandante Sentru Formasaun Polísia, Arquimino Ramos, reafirma formasaun báziku ba guarda floresta ne'e atu eleva koñesimentu servisu no hatene salva an iha situasaun perigu. Aleinde ne'e, iha mós formasaun karakter, aprende kona-ba sidadania, atletizmu no nasionalizmu, atu sai guarda ida ne'ebé profisionál. Kursu báziku ba guarda seguransa, guarda florestál, tanba sira, wainhira halo servisu iha terrenu ne'e, sira hetan risku mós, ne'e, ameasa ba sira-nia vida. Entaun, sira tenke iha koñesimentu báziku ba oinsá maka defende an bainhira hetan situasaun perigu. Ne'ebé, ita hanorin luta defesa pesoál, oinsá maka bele salva an iha situasaun ne'ebé perigu. Ne'ebé formasaun sira-ne'e, oinsá mak ai-sira sira. Ida formasaun karakter, ne'e. Para oinsá mak, ne'e, ke formasaun karakter, sira aprende kona-ba sidadania, patriotizmu, nasionalizmu. Atu sai guarda ida ne'ebé profisionál. Tanba hotu hatene, guarda florestál ninia misaun mós importante, oinsá maka salva guarda ita-nia rikusoin sira iha ai-laran. Entretantu, totál guarda floresta iha nivel nasionál husi tinan 2021 to'o tinan 2023 hamutuk na'in 200 resin. Governante ne'e husu ba parte hotu atu rekruta joven sira hodi asegura guarda floresta. Reportajen Celeste de Jesus, Melania Celestina Falo, Televizaun Timor Post.